Pono? Inyo di dunia aku ndak perlu santiang wasile do malepo. Tetapi harus makan batang buah. Lalok bakar buah. Suah. Rasa kindak menjauh. Orang ndak perlu mangga dua. Bini ku dapet 10. Bini ku lain sama Pono 10. Ayo tuh baala lai. Takana cek Mak Pono. Waktu Mak Pono badendang, ambo tukang mambui saluang. Lai bawa saluang. Lai konya. Coba lah, ambo coba lo gak seketek. Iyo lah yo. Rigo sebatang tali, aku kamebo, pala malepo balik akan doi. Tuh mah nyinggung pai malepo balik. Tukar. Tuh balai. Mak Pono ambui saluang. Malepo berendang. Jadi. Patek aja. Coba. Atililit. Iyalah yo. Oi. Ari raba apu kuasa 1. Urang menembak buku 2 karena ilana buku 3 jatuh berdarah buku ampe. Barakiraki buku 5. Kamu apa? Itu tuh bare. Kayak batu. Adi mas sekolah malepo. SLB Sebagai apa itu? ketua OSIS. Alah, daripada baca cerita malepo. Rancak kita dangakan nyanyi berkik. Siapa Mak Pono? Dicoto Joyuma Sukaisi Loli. Sadonyo